Dame ni Debata na sumurung sian saluhut roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhan i. Amen. Syalom. Di hamu angka amanami, inanami, di hita saluhutna na hinaholongan ni Tuhan Jesus Kristus. Andorang so tolhas hita tu barita na uli jamita di Minggu sadari on, ala on dope parjumpanganta na parjolo sahali di tongatonga ni hurianta HKBP Malang. Au Pandita Tony Wakson Pakpahan. Inanta soripada boru Sitompul. Jala laos dohot do nuaeng di bagasan partingkian on. Molo adong bereng hamu na umbagak di nasida i, i ma i halakna. Ala bagak-bagak do sude boru Tompul. Jongjong ma jo ho inang asa haru dibereng habagakonmi. On ma na bagak i, si boru Tompul i. Mauliate ma di Tuhanta, nunga dibasabasahon Tuhanta di hami sahat ro di bagasan tingki on dua dakdanak. Sada ma i baoa, tongon nuaeng kuliah dope di STT Jakarta, sikola pandita. Na paduahon ma i boru, tong dope kuliah di Pulo Batam. Na dua i dope sahat tu sonari. Jala di hamu angka amang dohot hamu inang, mangula ma hami di HKBP Citra Indah Jonggol. HKBP Citra Indah Jonggol, molo hea dibege hamu si Wakwau. Hea dibege hamu si Wakwau. Jadi na didokna i, papa mama, papa mama, di mana? Ninna i, ndang hea dipola dibege hamu i. Wakwau ninna i kan. I ma i Jonggol. Alai ndang hea jumpang au dope si Wakwau i sampe sonari. Manang na dia i nuaeng i. Sampe sonari ndang hea dope jumpang au ibana. Molo sian Jakarta hita, bolusonta ma Cibubur. Dung i bolusonta ma Cilengsi. Dung i pe asa Jonggol. Sahat ma i tu Cariu, torus ma i sahat tu Cianjur, sahat tu Sukabumi muse. I ma molo Jonggol. Jala di hamu angka amang dohot hamu angka inang, rap do hami dohot punguan i na nuaeng. Malang on betul-betul menarik hati, menarik perhatian ni angka ruas ni hurianta na di Jonggol. Ala adong do piga-piga ianakhon ni hurianta marsikola di Malang on, termasuk ma na marorgan nuaeng. Jadi ianakhon ni ruas ni hurianta do i ibana, anak ni sintua almarhum Manurung, boru Silalahi. Adong dope boru Simamora, dia marsikola tong di Malang on. Jala cukup menarik tu perhatian nasida, i do umbahen na dihasiholi roha nasida. Jala au pe mansai sonang do pangkilalaanku dung sahat tu Malang on. Luar biasa teduh, nyaman, sejuk, hampir tidak ada suara klakson kendaraan. Ndang songon na di Siantar rupani, na di Pajak Horas i. Marlangak-langak torus kan. Ndang apala songon i. Di hamu angka amanami, inanami, i ma jo na boi hupatandahon hami dirinami di tonga-tonganta di bagasan parjumpanganta marhite Minggunta sadari on. Nuaeng tajalo ma hata ni Debata, jamita di Minggunta sadari on. I ma na tarsurat di Jesaya bindu 5 di ayat 1 sahat ro di ayat 7. Songon on do tarsurat disi, hujaha ma di hita, tapaihut-ihut ma di bagasan rohanta ganup. Israel, porlak anggur ni Jahowa. Marende ma ahu nuaeng taringot tu hasianku. Sada ende ni haholonganku taringot tu porlak anggurna. Marporlak anggur do hasianku di puncu ni sada dolok na napu. Jala dipangkuri, jala dijomputi angka batu sian i. Jala disuanhon lopok na denggan tusi. Jala dipauli sada tungkup di tongatongana. Jala dihali sada pangilangan di bagasan. Paimahon parbue na tonggi. Hape na asom ditubuhon. Antong hamu isi ni Jerusalem, jala hamu baoa sian Juda, ua uhum hamu ahu dohot porlak anggurhu. Tung aha dope sibahenon nian tu porlak anggurhu na so hubahen tusi? Boasa sai hupaimaima parbuehononna parbue na tonggi, hape na asom do diparbuehon? On pe, pabotohononku ma tu hamu sibahenonku tu porlak anggurhu. Umpatongku ma handangna, asa suda digagat binatang. Loahonku ma parikna, asa diluntak. Bahenonku ma ibana gabe halongonan, asa unang dirantingi manang dipangkuri, asa tubuan suga dohot sihupi. Jala dohononku angka ombun, asa unang mangalehon udan tu ibana. Alai porlak anggur ni Jahowa Zebaot, i ma pinompar ni Israel, dohot angka baoa sian Juda, suansuanan hasudunganna, sai dipaimaima uhum, hape ida ma pangarupaon do, hatigoran hape ida ma anggukangguk do. I do sahat ni turpuk i. Di hamu angka amanami, inanami, di hita saluhutna na hinaholongan ni Tuhan Jesus Kristus. Molo tapaihutihut turpuk i, sasintongna ndang ganjang na naeng sidohononna. Molo taingot uju di haposoon, didok si baoa di i ma: Tarhirim do ahu ito di sasude janjimi. Alai digotap ho tusi lomo ni roha. Hape tung lupa do ho di padan na togu, gabe marsirang do hape ahu sian ho ito. Tarhirim. I do sasintongna na pala na pinandar ni turpuk i. Tarhirim di parbue ni porlak na sinuanna i. Tarhirim di parbue ni na niulana i. Jala hansit do na tarhirim. Boi dope taingot ndang huboto molo hea hita mangkilala si Gurdongon Pakta, si Gurdongon, ala di aha si Gurdongon? Haraon do gararna memang si Gurdongon. Haraon. Kan? Ala di aha? Sega sipatuna. Nga manganga buti sipatuna on. Ndang marnadituhor amongna dohot inongna. Sai dipaima ulang tahunna, tong ndang dituhor sipatuna on. Sampe hansit ma sipanjojatna i tarhirim ibana. Ndang marnasaut dituhor sipatuna i. Saya tidak tahu tadi apa, jadi tadi ditaruh apa aja, kawan, yang multimedia? Ada bisa tadi masuk videonya? Bisa, coba. Oh. You didn't like that? You want it? Big bite, big bite. What do you think? Pretty good? You try some more? No more lemon? No more lemon? No. Iya. Molo menurut hamu, aha do na dipanganna i? Asom. Coba kita betul-betul lihat tadi itu, reaksi daripada si anak kecil itu. Reaksi tentang apa yang sedang dia rasakan, apa yang sedang dia cicipi. Betul-betul dia seperti seolah-olah geram sampai gumutur dagingnya. Dia betul-betul sangat menolak rasanya. Dia betul-betul sangat-sangat tidak enak baginya. Sahira so tabo pangkilalaanna, betul-betul ndang dihalomohon ibana daina i. Asom. Padahal seorang anak kecil tidak akan pernah, bahkan hampir jarang, kalaupun ada itu mungkin satu dari sekian orang yang mau mencicipi hal yang pahit, yang mau mencicipi hal yang asam, selain daripada yang manis, asing i na tonggil. Ndang apala adong dakdanak na mangkalomohon i. Hape didai ma na asom. Pintor humetir dagingna i. Ndang menarik tu pangkilalaanna. Di hamu angka amanami, inanami, di hita saluhutna na hinaholongan ni Tuhan Jesus Kristus. Marhitehite turpukta di bagasan Minggu sadari on, dihirim roha ni nampuna porlak i, ingkon tonggi do parbue ni anggurna i. Na tonggi do dihirim rohana. Alai ternyata na asom do na ditubuhon na di porlak i. Ba uhum ma ahu, ninna marhitehite turpuk i. Uhum ma ahu, ninna. Uhum hamu ahu dohot porlak anggurhu. Tung aha dope sibahenon nian tu porlak anggurhu na so hubahen tusi? Boasa sai hupaimaima parbuehononna parbue na tonggi, hape na asom do diparbuehon? Tarhirim. Molo didok di halak Batak, asa nirimpu do parhunihan, hape pargadongan. Sai nirimpu do parsaulian, hape pardangolan. Ada rasa kecewa, dan rasa kecewa itu menyakitkan sangat. Hansit do na kecewa. Sebagai orang tua, kita mungkin pernah kecewa terhadap anak-anak kita. Dan mudah-mudahan ini anak-anak kita yang hadir pada saat ini tidak pernah membuat orang tuanya kecewa. Sebab banyak orang tua yang dengan segala daya, segala kemampuannya dia lakukan untuk membuat anaknya memiliki pendidikan yang tinggi, menjadi seorang sarjana. Dia harus menguras keringatnya. Tetapi malah anak-anaknya tidak melakukan pendidikannya dengan baik. Molo najolo didokkon inna, nga tingkat piga ho inna. Nga tingkat dua di PPD inna, kan PPD najolo. Ndang diboto abangna dohot inongna i aha PPD on. Di na sada disungkun, nga tingkat piga ho inna, nga tingkat tolu inna. Dung i mulak ma anakkonna on. Dia do tingkat tolu mi puangan aha, inna. Ai do bapa. Ai sahalak hian do dipaborhat ho sikola. Ba nuaeng nga huboan be parumaenmu. Nga laos huboan dohot pahompum. Jadi nga tingkat tolu be ahu nuaeng. Marisuang na i hir ni hodongki pasikolahon ho. Alai bolong ma i sude hir ni hodongki, ninna abangna dohot inongna. Di hamu angka amanami, inanami, jika pemilik kebun anggur itu merasa kecewa ketika segala upaya sudah dia lakukan merawat, mulai dari menanam anggur itu dan juga dirawat dengan baik, sama seperti yang dikatakan, aha be na so hubahen tusi, apalagi yang tidak kuperbuat untuk kebun anggurku itu. Aha dope haru na so hubahen tu porlak anggur i? Sude nunga hubahen. Sude gogongku nunga hubahen. Sude pingkiranku nunga hubahen. Ai ndang gabe ingkon hirimonku nian parbue na denggan sian na huhula i, sian halojaonki. Alai ternyata na asom do ditubuhon. Ketika pemilik anggur itu berkata demikian, seandainyalah kita berpikir bahwa kitalah kebun anggur itu dan Allah yang memiliki kita dan kita adalah milik Allah. Molo hita do kobun anggur i, porlak anggur i, jala Debata nampuna porlak anggur i, jala Debata nampuna hita. Aha ma tagamon parbue ni ngolum, amang dohot inang, na boi tapuon ni Debata sian ngolum? Tonggi do, asom do. 162 taon nuaeng HKBP, nantoari ma i ulang tahun di HKBP. Mari kita bersama-sama mengucapkan selamat ulang tahun untuk HKBP. Secara bersama-sama kita mengucapkan selamat ulang tahun 162 tahun HKBP. Holan i pe tadokkon, rap hita mandokkon. Huulangi sahali. Selamat ulang tahun 162 tahun HKBP. Songon i da, rap hita pagogo hamu tong suara motik. Nga 162 taon, ndang nomor tua hita on. Boi dope HKBP jongjong 100 sonari dengan segala problem yang ada, dengan segala tantangan, dengan segala masalah yang dia lalui. Ala ni HKBP do boi hita sahat tu Malang on, dung ro pe si Nommensen asa itanda halak Batak di luar ni Toba. Asing i ditapaduli sian do sude halak Batak. Sahalakku ma jo. Selamat ulang tahun 162 tahun HKBP. Satu, dua, ya. Ise do nampuna HKBP? Siapa pemilik HKBP itu? Yang pasti adalah Tuhan pemilik HKBP. HKBP adalah gereja Tuhan dan kitalah HKBP itu. Maka ketika kita bertanya apa yang sudah dilakukan oleh HKBP, jangan tanya apa yang dilakukan oleh Pearaja, tapi tanya apa yang sudah kamu lakukan sebagai HKBP. HKBP bukanlah hanya sebuah institusinya saja, organisasinya saja. Tapi HKBP itu adalah gereja. Diri kita sendirilah HKBP itu. Hita do na pinajongjong ni Debata di tonga-tonga ni portibi on gabe huria na mangolu, i ma HKBP. Aha do naung tabaen? Aha do naung tabaen? Aha do naung tapatupa? Mauliate di Tuhan i. Huida bagak gerejamuna angka amang inang. Husungkun angka di sintuanta. Bolanda do na pajongjongkon on ninna. I do toho da inang i kan? Bolanda do na pajongjongkon on ninna. Martua na i hamu pa. Martua na i hamu, Bolanda pajongjongkon gareja. Ndang loja hamu. Iboto hamu sampe sonari ndang dope gareja nami. Apalagi ke Kabupaten Bogor kan agak susah itu. Sulit-sulit dia. Martua na i. Ketika Allah sudah memberikan kemudahan bagi kita untuk dapat beribadah kepada Tuhan dengan fasilitas yang sudah begitu baik, aha ma na boi tabaen tu hurianta on? Apa yang bisa kita perbuat sebagai HKBP, sebagai pribadi? Aha do naung tabaen? Uju ro Jesus mardalan, dibereng ma di sada tingki hauara i. Hirim rohana naeng mamutik parbue ni hauara i. Naeng iputikonna parbuena. Hape ndang adong parbuena. Ndang adong parbuena. Antong tinaba ma, ninna. Antong tinaba ma. Alai nang pe songon i, toe ma. Hupaima pe taon na ro. Molo daong, tinaba ma. Tahun berganti dan sudah 162 tahun. Sejauh manakah kita sudah dapat memberikan buah melalui ngolunta sandiri di angka pardalanan ni ngolunta i? Ala hita do porlak anggur i. Jala didok Jesus muse di sada tingki, Ahu do na mamillit hamu dohot na manjou hamu, asa laho hamu marparbue. Sehingga sebagai Kristen, kita bisa golongkan ke beberapa kelompok. Yang pertama, apakah kita adalah Kristen-Kristen aktivis? Kalau dikatakan Kristen aktivis, maka kita hanya beraktivitas sebagai warga gereja. Marminggu, partangiangan, punguan ama, punguan ina, guru sekolah minggu, song leader, parorgan, dohot angka na asing. Kita adalah aktivis gereja. Tapi apakah kita cukup sebagai aktivis gereja tanpa memberikan buah? Ingkon marparbue do. Di satu sisi, apakah kita sebagai Kristen yang cuek? Kristen yang cuek adalah tidak peduli sama sekali. Manang na songon dia pe taho huria i, songon i ma i. Mambangun inna, mambangun ma i. Margugu toktok ripe inna, margugu toktok ripe ma i. Marpelean inna, marpelean ma i. Sentralisasi inna, sentralisasi ma i, ndang parduli. Cuek saja. Dan itu juga ada. Tidak peduli sama sekali dengan hal apa pun yang terjadi di sekelilingnya. Atau apakah kita bisa menjadi Kristen yang berbuah, sehingga kita bukan hanya sebagai pendengar firman, tetapi menjadi pelaku-pelaku firman? I do umbahen na didok, unang nga ho holan pananginangi di hata ni Debata, alai gabe siulahon hata i ma hamu. Itu yang berbuah. Itu Kristen yang berbuah. Bukan hanya sekedar Kristen aktivis, tapi Kristen yang berbuah. Marparbue. Aha ma siparbuehononta di bagasan ngolunta i? Parbue na songon dia ma sibahenonta? Aha ma naung tabahen songon hataridaan ni haporseaonta, songon parbue ni haporseaonta? Apa yang sudah kita perbuat? 162 tahun HKBP, sudahlah pantas kita merenung. Merenung, buah apa yang sudah kita lakukan? Aha do na hubahen, Tuhan? Bisa nggak itu nomor 784 ya? Tahu nggak pemain organ kita ini? Musiknya tahun itu, Buku Ende 784. Coba lah dulu. Buku Ende 784. Refleksi kita di 162 tahun HKBP. Refleksi kita setelah sekian puluh tahun kita jadi HKBP. Otik do hata-hatana i. Aha do naung hubahen, Tuhan? Aha do naung hubahen, Tuhan? Holan i do hata-hatana. Aha do naung hubahen tu. Bisa, kawan? Coba. Taendehon. Simpel do ende i. Holan i do hata-hatana na saayat. Aha do naung hubahen, Tuhan? Dan harusnya itu Kita tanyakan ke dalam diri kita sendiri, tu rohanta sandiri, tu dirinta sandiri. Sebagai warga gereja HKBP Malang, mari kita refleksikan kepada diri kita, aha do na hubaen di HKBP Malang on? Holan na mangkomentari do huboto, holan na mangkritik do huboto, holan na mambahen saran do huboto, atau aku juga bisa memberi? Atau apakah aku juga bisa melakukan banyak hal? Aha do naung hubahen Tuhan? Alani, aha ma siputihanta? So tung gabe hansit rohamu angka amang inang, na gabe sera hohom hamu, gabe na patojop do na ba do. Gabe tarontohon ahu. So tung gabe so selamat ahu annon mulak. Hape jamita i do na hupasahat sasintong angka amang inang, ndang na dia, ndang na buruk ahu da. Refleksi 162 tahun HKBP do na naeng hupasahat, sebenarnya apa yang sudah dilakukan oleh HKBP. Dan HKBP itu adalah kita. HKBP itu adalah kita. Aha do naung hubahen? Parbue na songon dia do naung huparbuehon di bagasan ngolungkon? Anggo ahu hinan pingkiranku hinan sasintongna naeng papumudana do di huria tongkian, anggo pingkiranku jala hudok do tu panditanta. Urupi ma jo ba huria nami amba ningku. Ba na uli inna panditanta do. Alai hupikir-pikir, bah, baru pe tahe pandita i dison, so tung gabe tertekan batin annon pandita i. Ala na mangurupi hami, inna rohangku, toe ma, suda ma jo i pandita nami gabe ningku rupani tu panditanta. Ala memang ngolu na marhuria ingkon ngolu na marsiurupan. Alani angka amang dohot hamu inang, haholongi ma hatigoran i dohot uhum i. I do parbue na tonggi. Cintailah hukum dan keadilan itu. Itulah buah yang manis untuk kita perlihatkan, kita pertunjukkan, kita lakukan. Taulahon ma uhum dohot hatigoran. Dipasupasu Debata ma hita mamparbuehon angka na denggan dohot na uli. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho Tuhan, di hataM na marsaringar di tongatonga nami. Pasupasu hataMi Tuhan. 162 taon huriaM HKBP jongjong di tongatonga ni portibi on. Hajongjongan ni huriaM HKBP i do na mangungkap roha pingkiran nami, jala paubahon hadirion nami di habatahon, gabe halak na maherbang, pola ro di angka desa na ualu. Tarbarita do hami marhitehite angka ulaon nami na pinasupasuM. Dung bongot baritaM na uli i, dung bongot huriaM HKBP. Pargogoi ma saluhut ruas ni huriaM, parhaladoM, nang dohot angka partohonan na gok tingki, laho pahembangkon huriaM i, asa marparbue na tonggi na hinalomohon ni Debata. Asa marsangap Ho ale Tuhan. Tu Ho ma na hupasahat hami saluhut ruas ni huriaM, parhaladoM, nang dohot pangula na gok tingki, pandita nami, guru huria, na mangula di huriaM HKBP Malang. Saur dohot saindege, sisada roha, sisada pingkiran, pahembangkon huriaM i. Pasupasu angka ruas ni huriaM i, na metmet, sikola minggu, remaja, naposo bulung, ama dohot ina pe. Saluhutna ma i di bagasan pangaramotion ni tanganMu. Tumpahi ganup ulaonna be. Ho na mangalehon hahipason, jala Ho na mangapuli angka na di bagasan sitaonon dohot parungkilon. Mauliate ma di Ho ale Tuhannami, di bagasan Jesus Kristus tangihon tangiangnami. Amen. Di hamu angka amanami, inanami, nunga marsaringar hata ni Debata, anggiat parbue na tonggi, parbue ni ngolunta. Tapataridahon ma parbue na tonggi, taparade ma peleanta, tapuji ma Tuhanta, marende ma hita.